We have Sheikh Abu Abdallah, you know him from Masjid As-Sunnah, Jazakallah khair. He's originally from Alexandria, Iskandariya. And I have the pleasure to introduce to you two brothers that we have seen grow in this religion. And we have seen them, Jazakallah al khair, do the time and do the work and put the effort. And most of them, they're from this masjid, from Masjid As-Sunnah, when they changed the locations, but they're still the same brothers. So I'm introducing Sheikh Abu Imran, Jazakallah khair. He's the imam of Masjid Ihsan. And Al-Akh Abdelhadi, Sheikh Abdelhadi, inshallah. Abu Yasir, Abu Anas, inshallah, from Masjid Furqan from Melbourne. Inshallah, the topic of today, as you know, it's raising the kids in the West. And for us, it's a special meaning for us because we came here, when we came to this country, we were very young. And now, alhamdulillah, Allah subhanahu wa ta'ala blessed us. And we have kids, you know, most of us, we have kids. And we are facing new challenges. Challenges that our parents did not prepare us for, because this is a different country where we were brought up. So inshallah, we have to be the best example for this religion first, and the role model for our kids. Because we are the first generation, and they're coming after us. And they need to learn from us. What is it to become a Muslim, following the Sunnah, be on the straight path. So inshallah, أخلي الكلمة inshallah for the imam. For the questions, only written questions will be accepted inshallah. I have the pens, so we don't have chaotic situations. Jazakumullah khair. And at the end, you are invited to sit after the khutbah inshallah in the classes. We have dinner for you. Jazakumullah khair. And once again, thank you very much for coming and accepting the invitation. It's an honor for us. Jazakumullah khair. السلام عليكم ورحمة الله. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، أرحب إخواني وأخواتي ونقول لهم طبتم وطاب منشاكم وتبوأتم من الجنة منزلا. نسأل الله سبحانه وتعالى كما جمعنا في الدنيا على طاعته أن يجمعنا في الآخرة في جنته ودار مقامته. أنا إن شاء الله أتكلم عن أخطاء يقع فيها المربين مع أولادهم. أخطاء هي شائعة بين المربين مع أولادهم. أذكر أولا وأقول أن المسؤولية الكاملة هي مسؤولية الأسرة، وخاصة مسؤولية الأب، فهو المسؤول الأول والأخير على صلاح هذه الأسرة. وذلك لقول النبي صلى الله عليه وسلم: كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. فالرجل في بيته راع، كذلك المرأة في بيتها راعية ومسؤولة عن رعيته. إن الله سبحانه وتعالى سائل كل راع عما استرعاه، حفظ أم ضيع. أنت حفظت أولادك ولا ضيعت أولادك في هذه الحياة؟ الغرض أن الله سبحانه وتعالى خلقنا لعبادته، وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. فأدخل في الموضوع مباشرة. من الأخطاء التي يقع فيها الآباء في تربيتهم لأولادهم أنهم يعاقبون أولادهم
من غير أن يتحققوا من سبب الخطأ. والمعنى نفرض أن الولد، والمقصود بالولد أنا أقصد الولد والبنت، لما نتكلم عن الولد مقصود بالولد والبنت. الولد وقع في خطأ، مثلا كذب أو سرق، يأتي الوالد أو تأتي الوالدة وتقع بالولد أو البنت العذاب الأليم بدون تبين وبدون تثبت، فلا بد أن تسأل عن سبب الخطأ أولا، ولا بد أن تسأل عن السبب بطريقة معينة. ما هذه الطريقة؟ أولا تأخذ الولد في مكان ما وتسأله وتعرض في الأسئلة. أولا سمعت أنك تحتاج كمبيوتر، سمعت أنك تحتاج أي غرض من الأغراض التي يريدها الولد أو البنت. فهنا يفطن الولد أو تفطن البنت أنه عمل عملا أو أخطأ خطأ، وأنت لا تدخل إلى الخطأ مباشرة. انظر، سمعت كذا أو علمت بطريقة ما كذا، فيبدأ الولد هو يعرض مشكلته ويقول عن سبب عقاب أو سبب تقصيره أو كذبه أو سرقته إلى غير ذلك. هذا خطأ يقع فيه بعض الناس، عدم التبين في سبب الخطأ الأولاد. ثانيا من الأخطاء إهمال الأولاد وجدانيا وعقليا وروحيا. طبعا نحن مشغولون بالعمل طوال الليل طوال النهار، ومنهم من يشتغل أيضا طوال الليل. إن الله عز وجل يبغض كل جعظري جواظ، صخاب في الأسواق، عالم بأمور الدنيا جاهل بأمور الآخرة. حتى وصف النبي صلى الله عليه وسلم قال: حمار بالنهار جيفة بالليل. طول النهار عمال يدور ويشتغل، وترك الأولاد وترك تربية الأولاد والنصيحة. مش عارف الأولاد صلوا، الأولاد أدوا ما عليهم من دراسة، في مراقبة، ما في اهتمام. حتى الاهتمام وجدانيا، إن بعض الأطفال لا يقبلهم آبائهم. خلينا بصراحة، بعض الناس يستأنف ويستنكف أن يضم ولده إلى صدره، يستنكف أن يضم ولده إلى صدره. والنبي صلى الله عليه وسلم كان يقبل الحسن والحسين كما ورد عنه صلى الله عليه وآله وسلم. ولما رآه الأقرع بن حابس قال: يا رسول الله، إن لي 10 من الأولاد ما قبلت أحدا منهم قط. وذلك قال له النبي صلى الله عليه وسلم: وما لي أن نزعت الرحمة من قلبي. أنا ذنبي إذا كانت الرحمة نزعت من قلبي. من لا يرحم لا يرحم. فعدم تقبيل الأولاد، عدم الاهتمام بالأولاد وجدانيا، هذا خطأ كبير على الأسرة وعلى الولد. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. The Shaykh started with greeting the audience and making dua for Allah subhanahu wa ta'ala to bless all of you. And he went on to point out some of the mistakes that most of the parents fall into when it comes to their upbringing to their kids. He started by saying that when it comes to the responsibility of the upbringing of the family, falls categorically on the shoulder of the parents, but mainly the father. He's the one who is supposed to make sure that the well-being of the whole family is attended to. The father is primarily the first and the most responsible when it comes to
the upbringing of the family. The Prophet ﷺ said, each and every one of you is made responsible for that which Allah subhanahu wa ta'ala appointed him to. And for that responsibility, he will be held accountable. The father is in charge of his household. He will be held accountable for that household. The mother is in charge of that household. She will be held accountable for that which she was made responsible for. And he started by pointing out some of the mistakes. The first one is, he pointed out that hastily, so many parents rush to punish their kids without finding out the reason behind a mistake. They could easily assume that something happened, and instead of asking the questions, finding out whether it happened and how it happened and why it happened, directly they go to the route of punishment, and severe punishment in some cases. And that happens from both the father and the mother in that case, when in fact the etiquette is for the father, whether that is the parents rather, whether that is the father or the mother. The first approach is to indirectly approach the kids. And he mentioned the ta'rid. And the ta'rid is not to go head on with your direct questions. Why did you steal the pen? Or why did you lie? Or rather indirectly introduce the idea to the kids. And the kids are smart. When you're dealing with them, approach them indirectly to where they have the problem introduced to them. And then you get to a resolution with the kids by them being introduced to the mistakes that they made, instead of rushing directly. Because what happens is, when you build that relationship that is where the dynamics in it are based on every single time you sneeze, you get a slap in the face, that closes the door of communication and the ties between the parents and the kids. And this is the point that Shaykh is making. The second mistake is for the parents to ignore the needs of the kids. Spiritually, he mentioned, emotionally, all of these needs, but especially when it comes to their emotion needs and their spiritual needs. Spiritually is for them to teach them their religion, the basics. Because there is always this anticipation from the parents, the picture that usually we have for our kids does not really go hand in hand with our work that we give the kids. We have an idea that is so out there, but when it comes to our work towards making that idealistic idea taking place and happening, there is that gap. And then what happens is, there is again that disconnect. And he gave the example, when it comes to the emotions, so many parents are so, especially the fathers, they're so distant when it comes to being affectionate with their kids. And he gave the example of a companion by the name of Aqra ibn Habis. Was one of the companions who saw the Prophet ﷺ kissing and hugging and being very affectionate with Al-Hasan al-Hussein. He said, Ya Rasulullah, he thought that it was a wrong approach, a wrong practice, a wrong thing to do.
It's not a manly thing to really kiss your kids, to give them a hug, to be affectionate with your kids. So he said, Ya Rasulullah, well, I have 10 of them. I've never kissed or hugged any of them. The Prophet ﷺ says, what can I do for you? If Allah Ta'ala took away mercy, the rahmah from your heart, what do you want me to do for you? Because when it comes to the affection is well needed, and especially at an early age. And also the spiritual education and discipline is also needed at that early age. فإهمال الأولاد أيها الأحبة وجدانيا وعقليا وروحيا يؤثر على تربية الولد. أنت تسأل ابنك على الهومورك كل يوم ولا تسأله على الصلاة. فلا بد أن تراعي هذه المرحلة خصوصا في سن قبل التمييز، قبل أن يميزوا. لذلك النبي صلى الله عليه وسلم يقول علموا أولادكم الصلاة ل7 واضربوهم عليها ل10. ممكن تعاقب ابنك على أمر لا يستحق عليه العقاب، أمر بسيط جدا بتعاقبوا عليه، أما الصلاة ما بتعاقبوش على الصلاة. ولذلك لابد أن تراعي أحوال الولد روحيا. أقصد بروحيا أي تعاليم الشرع، تعاليم الدين، الصلاة. لابد أن تسأله عن الصلاة. هل صليت يا ولد؟ يقول لك لا يا أبت. لماذا لم تصلي؟ ألم تعلم أن الصلاة فرض؟ لم تعلم أن الصلاة عماد الدين؟ ولابد أن تبين للولد خطر تارك الصلاة وخطر تأخير من يصلي بعد الوقت وتعنفه، ولكن في الوقت المناسب. ولذلك أيها الأحبة لابد أن تتبين أولا لماذا لم يصلي الولد. فلو كنت مسؤول أولا وأخيرا فأنت القدوة، فإن لم تصلي وتؤدي فرائض الله سبحانه وتعالى في الوقت فالولد بالطبيعة لا يصلي ولا بد أن يؤخر الصلاة. فلا بد أن تكون قدوة للولد، أنت لابد أن تكون قدوة للولد. ولذلك سأل تلميذ شيخه في سن 7 قال يا شيخي أريد أن أعلم الاسم الأعظم، عايز يعرف الاسم الأعظم. وأراد الشيخ أن يؤدبه، أن يعلمه، فقال له ائتني غدا إن شاء الله. فجاءه في الغد أحضر له صندوقا ووضع فيه فأرا. تعرفون الفأر؟ ها؟ الفأر عامل مشكلة. ووضع فيه فأرا وأحكمه جيدا. فالولد التلميذ أخذ الفأر وأخذ الصندوق بعد أن قال له الشيخ اذهب بهذا الصندوق إلى فلان وأعطيه لفلان. أخذ الصندوق وفي طريقه سمع خروشة وصوت الفأر. الولد يحب الاستطلاع، يحب أن يعرف لماذا منعت عنه كذا، لماذا أعطيته كذا، فيحب الاطلاع والممنوع مرغوب. فمن أمسك بهذا الصندوق وهو يدور في خاطره أفتح الصندوق أم أذهب بهذا الصندوق إلى ذا الرجل. فالمهم فتح الصندوق. أول ما فتح الصندوق على طول نط الفأر، هرب الفأر. رجع لشيخه قال له ما هذا؟ قال يا شيخي فتحت الصندوق فقبض الفأر. قال يا بني أنت لم تستأمن على فأر، فهل تستأمن على اسم الله الأعظم؟ فلابد أن تزرع الثقة في الطفل والصبي وابنك. لذلك من الأخطاء التي يقع فيها كثير من الآباء الخلاف بين الأب والأم في أسلوب التربية. ده مهم جدا، الخلاف بين الأب وبين الأم في أسلوب التربية. نضرب مثال. خلاص احنا في سمر بعد المدارس الأولاد عايزين يتفسحوا. يتفسحوا فين؟ يروحوا
والبرن عند الشيخ، وعند الفسحة بقى عند الشيخ أبو أنس يوكوفيتش. فالأولاد يريدون أن يخرجوا من هذا الكبت طوال العام، لكن في هذا المكان فيه عري وفيه اختلاط وفيه معاصي، وبعدين يذهبون إلى الأم: يا أمه نريد أن نذهب إلى مكان كذا وكذا. الأم بطبيعة حالة الأم هي تريد أن تلبي جميع طلبات الأولاد، وهذا خطأ كبير أيضا. فتذهب للأب، خد بالك الأب ملتزم يعلم خطر العري وتأثيره على الأولاد، ومن شب على شيء شاب عليه. طيب هروح احنا الملبورن وفيه العري وفيه وفيه وفيه، فالرجل يقول لا أرضى بذلك أبدا. فتتناقش الأم مع الأب أمام الأولاد، فالأب يقول لا، والأم تقول لابد أن نذهب نروح على الأولاد يا أبو محمد. يا أخي ما تحبكهاش أوي، بيحصل في بعض الأسر. يا أخي ده الأولاد نفسهم يتفسحوا عشان طول العام بيدرسوا، مش مشكلة. فيحدث عند الأولاد كره للرجل وحب للأم. فهذا التناقض في التربية لابد أن يدور ما بينك وبين زوجتك في حجرة النوم فقط، لا تسمع من تتفق أنت وزوجتك على اتفاق، ثم تخرج إلى الأولاد بهذا الحل السليم المقنع. ولذلك بعض الأطفال يا أخوانا لا يحبون آبائهم. ليه؟ الوالد يتسلط في بيته وشديد في بيته، والأم تفتح كل شيء في تناقض في التربية، تفتح كل شيء للأولاد فتقع المصيبة. حتى الولد يتمنى أن يخرج الأب من البيت حتى يتحدث مع أخوه، قل هو إمتى يخرج من هنا؟ إمتى يخرج؟ مش هيخرج. يتمنى أن يخرج والده إلى أي مكان. ثم تحدث بعد ذلك من الإهمال عدم مراقبة الأبناء في البيت. يعني مراقبة الأولاد، مراقبة الأولاد. الولد عنده تليفون وعنده ايباد، عنده كمبيوتر، لابد أن تسأله ما هذا الموقع. إذا كان يدخل على موقع يفسده فلابد أن تبين له، وأن تبين له كما كان النبي صلى الله عليه وسلم يبين للأطفال: يا غلام كل بيمينك وسم الله. أحيانا لما أكل الحسن من تمر الصدقة قال: كخ كخ، ألم تعلم أن لا نأكل من تمر الصدقة؟ يعلم ويربي. فكذلك أيها الأحبة الفضلاء، لا بد من توجيه الأولاد، وعينك خصوصا في هذه البلاد، بلاد فتن، ولا بد أن تنظر في أصدقاء الأولاد. يا أخي اطلع نظرة مرة إلى شكل أصدقاء ولدك. القصة الشعر لها معنى. الولد صديق ابنك أو صديقة بنتك لبسها ده، كلف نفسك مرة وانظر إلى اللبس، إلى قصة الشعر، وشوف واعطي نظرة. أنا مش بقول لك اعمل صداقة مع الولد، لا، اعطي نظرة شوف ابن مين، لأن الأولاد والأصدقاء يؤثرون على الطفل وعلى الولد. في هذه البلاد لابد أن تكون مراقبا جيدا. أنصح نفسي، أنصحكم جميعا أن تراقبوا أولادكم، وأن تعطوا الثقة في أولادكم. ولذلك من الأخطاء أيضا، عشان أختم، أنا يعني لا أحب أن أطيل، إهمال اللغة العربية. إهمال اللغة العربية لا سيما في البيوت. الولد بيتكلم بلغة عالية، حتى في المسجد بيتكلم، في المدارس بيتكلم، في الشارع، في الأماكن العامة، في البيت لا يتورع الرجل أن يتكلم مع ابنه. أين اللغة العربية؟ اللغة العربية يا أخواننا لغة القرآن، لابد أن نهتم بلغة القرآن. والله أنا أتعجب لما الولد يكلم أبيه والوالد يكلم ابنه باللغة الإنجليزية ليل نهار. يا أخي هذه قناة،
هي لغة القرآن. كيف يتعلم الولد القرآن؟ أنت عرب، أنت مسلم، كيف تأتي بولدك أو يؤتى له بمترجم يترجم له القرآن؟ كيف يقول أشهد أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله؟ لابد أن تبكي. ولذلك الأولاد لابد أن يتعلموا اللغة العربية، وأن تجاهد وأن تدفع لهم، أن تبذل لهم قصارى جهدك. فاللغة العربية أساس كل شيء. بدون اللغة العربية لا يحب ولدك القرآن أبدا. ذلك لابد أن نهتم يا إخوان باللغة العربية. اوعى تكلم ابنك في البيت، يكفي عليه في المدارس، يكفي عليه في الأماكن العامة يتكلم بلغة الأعاجم، لكن في البيت حتى بالهضرة المغربية ولا هضرة ما أعرفش، مش مشكلة بالهضرة باللهجة، لكن يا أخي اوعى تضيع اللغة العربية. والله واحد بيحزن إن أولادنا كيف الولد مسلم مش عارف ينطق أشهد أن لا إله إلا محمد رسول الله، بيدعدع في القرآن، مش عارف يقرأ القرآن. فأنت فين دورك؟ أنت دورك تجمع له المال؟ لا، أنت دورك أيضا أن تعلمه القرآن، ودورك أيضا أن تراقبه، ودورك أن تعاقبه العقاب الذي أمرك به النبي صلى الله عليه وسلم. وفي طفل بيتعاقب، أنا انتهى في طفل بنظرة عقل، نظرة كده يخطئ الطفل نظرة يفهمك. وفي طفل تنظر له تبرق له ما بيتعظ، تعمل معاه جميع الوسائل ما بيتعظ. يبقى تستخدم الوسيلة التي لا يحبها هو، كمثلا حرمه من المصروف، ما فيش زيارة لفلان، تاخد منه الايباد كل شيء والتليفون بقى تحرمه. وانت عارف بقى نقطة ضعف ولدك ايه ونقطة ضعف بنتك ايه. وانا بنبه على الاولاد البنات ابنائنا لابد ان يلتزمنا بالحجاب الشرعي. لا صلاة لحائض الا بخمار. اذا بلغت البنت لابد ان تلبس الحجاب الكامل وتشوف اصدقاء بنتك ايه، تعلمها القرآن. تعرف فرصة عظيمة تعلم أولادك القرآن، تعلمهم اللغة العربية. وأخيرا يعني التأديب يختلف من طفل إلى طفل، فنسأل الله سبحانه وتعالى أن يبارك فيكم، وكما نسأله سبحانه وتعالى بأسماء الحسنى وصفاته العلى أن يجعل جمعنا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما. هذا صلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. جزاكم الله خيرا. السلام عليكم. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. The Shaykh went on, continued with the falling short of the mark when it comes to the spiritual discipline for the kids. The spiritual education is very necessary because most times the parents get so sidetracked with the hard work they put outside, making a living, and thinking that as long as they can afford for them the necessary things for their daily lives, then that takes care of their responsibility towards the kids. When in fact that is nothing but Amin. The main thing to be paid attention to is their spiritual education. He gave the example, for instance, of how we get so, or the parents rather get so adamant about the consistency of having their kids and their clothes washed when it comes to their academics. Did you do your homework? But when it comes to a salah, there's no consistency, whether you prayed or not. And the reminder is not something that should take place sporadically, occasionally, but rather consistent. Make sure that the 5 prayers are prayed. Remind them 5 times.
Some kids need more than one reminder. Did you pray Dhuhr? Did you pray Dhuhr? Did you pray Dhuhr? Did you pray Dhuhr? 10 times so we can pray Dhuhr. Do the same thing with Asr. Did you pray Asr? Did you pray Asr? Did you pray? Make it a broken record. But the main point is make sure that As-Salah is not just a broken record when it comes to the reminder. Be the example. Be the model that the kids need to model themselves after. If you pray, they see you pray. A human nature is, whether with the kids or with adults, they imitate easily. And it's so easy, it's almost no effort. When they see an example before their eyes, they follow it. More than they would follow a broken record. Do it, do it, do it, do it, do it. But when you turn around, how come you're not praying? So that's an example. And he gave an example also about when it comes to the kids making a mistake, discipline them by educating them about the reasons why. For instance, the salah. Give them the example, because the kids might have their own ideas as to why, and the reasons might be false reasons as to why they don't pray. They need to be corrected. They need to be educated. And he gave an example of a kid at the age of 7 who went to his sheikh and told him, I wanted to know Ismullah al-A'zam, the most powerful name of Allah subhanahu wa ta'ala. And the sheikh told him, come to me tomorrow and I will teach you. When the kid came back the next day, excuse me, his sheikh gave him a box, and in it he put a mouse. And he told him, take this mouse to so-and-so. The kid took the box out, and all of a sudden he heard the noises and all the scratching of the mouse inside the box. Curiosity, as the expression goes, kills the cat. And then he couldn't resist, so he ended up opening the box. The mouse took off, escaped, came back to his sheikh and says, this is what happened. I was so curious, I opened the box and then the mouse took off. The sheikh told him, you were asking me about Ismullah al-A'zam, and you wanted me to trust you with Ismullah al-A'zam when you can't even be trusted with a mouse in a box. See, education by example is something that sits well with the kids, in other words. And it is extremely important that you don't just give down the orders, but follow them with explanation. Because explanation goes a long way. Because one of the things that, a misconception rather with the parents, is that they're just kids, they don't understand. They do understand, sometimes more than you do. See, and their perception of what is explained, if it is done well, it sits with them. This is a treasure that will stay with them for the rest of their lives. So don't hesitate to elaborate. Sometimes in annoying details. Don't worry about annoying details. It might be annoying to you, but not for the kids. Give them details. Explain. Another mistake is a quarrel that takes place between the father and the mother right before the kids. That is, usually it works in favor of the kids. A lot of times kids can play the parents against one another, and usually they would side with the one that gave them what they want. And he gave example of, for instance, kids wanted to go on an outing, and they decided, for instance, they wanted to go to the beach. They really wanted to go to the beach. The father would put his foot down and say no, for the reasons known. Naked people all over the place. So that's not a place appropriate for families to go to. The kids will get their mother to the side and plead with her. Please, Mom, would love to go to the beach. The mother
always melts. And this is a fact. And Sheikh made a very excellent, detailed point in this regard. Most moms, they have this soft spot in their heart about their kids. And anything that they ask for is to be provided, which is a wrong way to go. Not all the time. The mother is not the only one who loves the kids. And the fact that they're not emotionally, the parents, most fathers, don't show their emotions, does not mean that they don't love their kids. They have their own way of showing their love. Maybe his own way of showing how much he loves his kids is by how much he provides for them. That's his way of showing his love. Her way, the mother's way, is more emotional. But the emotion should not be a way to make both of them fall in a trap of what the kids can get them trapped into. They will get the parents, in short, the solution that Sheikh mentioned is, every time a situation rises, a conflict might take place, is for the parents to have a conversation, not a quarrel, not a debate before the kids, but rather off to the side in their own bedroom. Come out with a solution and then come out both of them. And another tip in this regard, in the world of psychology, they tell you that if you want to put an end to this, make it a law of the land. Your land, of your property, which is your house, make it a law, rule of thumb. And that is, if any of your kids approach you about any of the things that he or she might want, tell him or her, did you ask your mom? And let it be a pattern with the mother as well, that every time she's approached, did you ask your father? Yes, he did. Did she ask you? Try it the first time, second time, so they don't get away with it. They know that they cannot escape that trick. They can't play that trick. The kids just, they don't mean it. This is the thing.